Karbi Youth Festival apharman keklem kachepaduk atum aphan karcho lapen kachekimo asai kedengpon. Dongmukak Jakhongpo 20, Jakhong niphai 20 arni, Dongmukak Rasinja Aklam Auditorium Hall along kedamtang KYF 1981 lapen 1991 aningkan ahut keklem kachepaduk atum aphan karcho lapen kachekimo ajaimek pamanpon. Lasonsi Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 Sertalin Katalon pen pacherapsi Karbi Jutang Asong Tiripi Amei atum pensi bangso amei chepatirpipon. Laso along kedamtang ingdeng 7 KYF 1991 dong kachingchu lapen ingdeng 17 KYF 1971 asengkan Rasinja Aklam along katalon pon along keklem kachepaduk atum aphan archo ponlo. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, KCS Tiripi Amei ameiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, ZKYF Tekelangjun, Tirikam Amei ameiphu Kisop Timung pen danglok penang an jutang kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi mei pachunpon. Dongmukak pen Danielson Timung nangkelo birta, Malong News.